kau. Rasan kan. Aku nak nanyo, Kak, sekarang jam berapo? Banyak tanyo pulo kau. Dah, ke sano kau. Oh, ado kakak aku, go. Nak bapak kau, nak kakak kau, pokok kau bawa sini. Tak takut aku. Oh. Kak. Ngapo kau ni nangis-nangis ni? Itu nah, Kak, dio tadi marah-marah ya. Siapo? Itu nah, mamang-mamang di situ. Ah, yang mano tu? Ayo, Kak. Kak, Kak, itu nah, Kak, wongnyo, Kak. Oh, itu budak ya? Pecah gempetu ya. Ah, ayo. Woi! Kau ini nganggu adek aku tadi, eh? Idak, Kak. Dio cuma nanyo jam, Kak. Idak aku jawab. Ngapo dak kau jawab? Jam aku mati, Kak. Jamnya sih beli di tempat yang jelas. Coba kalau belinya di Mahkota Watch, ya nggak bakal jadi ribut.